Kiko Seguro Ennia tin pa bo pa loke ta seguro pa bo kas. Zulaika bon tardi, bon bini. Bon tardi Spike, masha danki pa e espacio awe. Kon ta Zulaika? Si, awe tardi si. Ta bai lihe. Si, mañana ta bisa mi ku weekend tamba pasa hopi lihe. Si no mes. Zulaika, konta nos un poko di e promoshon nobo ku Ennia tin pa tur su klientenan. Si, nos ta kinan awe pasobra nos a, dia 28 september, nos a lansa nos kampaña di seguro di kas. Ta asina ku nos a tin esaki eigenlijk planeá pa kuminsamentu di aña, dus pa bisa na mart. Pero ya, ku e situashon di covid, klaro, bo ta tene esaki un rato on hold pa duna espasio. I awor akinan ku nos a bisa no, poko poko slowly ta kuminsá, kosnan ta kuminsá pick up again i nos kier ora ofresé e kampaña aki na tur e klientenan i vooral awe nos ke promové esaki na Cool FM. Dus e ta un kampaña di seguro di kas. Kualkier persona ku sera un seguro di kas serka nos entre 28 sèptèmber te 31 di desèmber e aña aki ta haña un gift voucher di shen florin di Kooiman Regalo. Wow! Yes. Tremendo. Dus bo por hasi, dus bo por kumpra whatever ku abo kier na Kooiman. Whatever Super, super kiko bo great. kier. Si, pasobra nos no ta marina nada. Ta gewoon bo ta Correcto. haña un gift bon shen florin, go and have fun. Kumpra lokual bo mester. Wow! Zulaika, konta mi un poko dus kiko e seguro di kas eigenlijk ta enserá asina kliente por sa mas di esaki, no? Korekto. Kisas awor ta bon oportunidat pa mester fin di aña ta yegando, maske situashon ta keda difísil ainda nos tur ta tene kuenta ku esei. Pero, ya, seguro di kas ta algo hopi hopi importante. No ta algo ku bo ta bisa ta un luho, pasobra ta un nesesidat. Tur persona ku tin un hogar kier sigurá ku esaki ta keda safe i sigur. Dus e ta asina ku kualkier seguro ku kualkier tipo di seguro ku bo sera serka nos awor akinan, bo ta risibí e campaign voucher, pero nos tin diferente, nos tin tres diferente di kobertura. Ki men nos ta tene kuenta tambe ku budget di kada persona. Ki men si bo ta bisa por ehèmpel mi no por afford algu mas karo, semper nos tin e basis pakèt ku ta eigenlijk seguro pa kandela so. Pero bayendo mas en e otro dos coberturanan bo ta añadi cosnan extra erbij. Alright, alright. Dus e ta cuminsa na e seguro di candela. Sí, pero ban bisa mas bo bay bo upgrade na e otro paketenan, bo ta haya dus ladronicia, bo ta haya tambe casonan si bo tin overstroming. Correcto. Dus e bo por upgrade bo pakket, zeg maar, na Un locual ku bo ta ehempel, si, desea. si ami bin sera un seguro di casa ka boso mane e prome, es un e prome opcion ku boso duna des di E candela. basispakket, sí. Despues durante, un ehempel, dos, tres luna aki mi por bin upgrade anytime of? Sí, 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 bo por alright. upgrade anytime. Pero wanneer atrobe nos ta bisa, p'esei semper tuma contacto ku un adviseur di nos, pa asina bo por haya un mihó splicacion i pa nos por wak tambe kiko ta basa bo budget. Pasobra depende kiko e cliente ta desea, E ora nos por sinta i wak kiko ta mas pas. Kiko ta kombiní e kliente mas. Korekto, korekto, si. Pa bo no, bo sa djis tuma un pakete en despues bo ta bisa ya tòg mihó mi a bai pa esei. I nos tin bon prijsnan, nos tarifnan ta hopi bon, dus ki men eigenlijk no tin nada strobá bo tin pasa serka nos. No, eigenlijk si, eigenlijk manera bo di un rato pasá, en dus e seguro pa kas ta algo hopi importante, bo nunka sa kiko por pasa, bo sa mira hopi kaso dus di kasnan ta pega kandela i nan no tin seguro, dus e ora kiko? Korekto. No p'esei hopi hende ta pensa meskos ora bo biaha, ku spera ku nada no ta pasa. Mi klaro nos niun no kier esaki, pero ta p'esei mes bo ta sera e seguro pa prevení ku si algu mester presentá su mes, tòg bo ta bon sigurá bo kas i alaves tambe bo por añadí pa bo pertenensianan tambe. Pasobra esei tambe nos tin. Pues esei ta otro opshon èkstra ku boso Esei ta tin. otro opshon, korekto, si. Se ta bo por kumpra lòs òf bo ta bisa bo ta añadí na e pakèt di Seguro di candela. Wow! Unda nan por tuma contacto dus pa haya sa mas di, o si nan ke haya sa mas informacion over di e promocion aki, di e seguro aki, um, Zulaika? Claro, nos tin um, diferente canal, pero um, semper nos main office ta keda semper habri. Um, nos ta trahando normal operating hours, maske si nos ta um, encurasha tur cliente pa si um, toch purba di hasi um, Uso di e kanalnan digital pa asina evitá tòg ku tin asina hopi hende na ofisina. Pero nos por nan por kontakt nos na nos numero telefòn 528 2200. Nan por bishitá nos website ku ta www.ennia.com. Tambe riba mi por menshoná tambe riba e parti ei nos tin un live chat awor akinan ki ben tur persona ku tin pregunta òf ku kier mas informashon Nos live chat agents nan ta constantly beschikbaar ki men na momento ku bo tin pregunta bo ta mand'é aden nan ta mand'é pa departamento konserní i bo ta haña kontesta riba dje. Dus bo ta kontesta di biaha e momento ei. Nos ta purba di biaha, sí. Wow, Depende tremendo. kiko e pregunta ta. Kon kompliká. Zulaika tambe nos sa ku a Enia tin diferente tambe otro seguro, manera pa bisto rato pasá, seguro di biahe tambe tin, seguro pa negoshi i tambe um, seguro di bida. No konta nos un poko mas esaki. Sí, promé ku mi bula over e seguro di bida, mi a lubida di menshoná tambe e otro kanal ku um, nos klientenan por aserká ta e brokernan, ku tambe ta un um, kanal hopi prinsipal, dus ki men ta bankonan òf otro um, kompanianan ku anos ta afiliá i tin partnership kuné, ku nan por bishitá e brokersnan tambe. Dus awor ke pa yendo bek riba e parti seguro bida, esaki tambe ta algo importante. Nos tin diferente um, opcionnan ku ta risico, um, spaar, um, e por ta combinacion. I un kos mi por bisa di esaki ta, it's never too early to start. Um, al contrario, nos ta enkurashá pa tur persona ku por kuminsá mas trempan. Entre mas trempan, na ke men ta mihó, tòg? E ta mihó, pasobra bo ta mas yòn, bo ta den un kondishon mas mihó di salud. Ke men, esei ta nifiká tambe ku tin benefisio pa bo ku bo premi ta bai ta hopi abou. Ke aki binti aña òf ku bo ta bisa mi ta traha un kas òf mi kier mester hasi uso di e levenshypotheek nan, òf sòri e levensverzekering, bo tene e kaba. E ora bo no tin ku bai sere aki binti aña. Wow, esei ta si, si, bo tin Ku ta hasi un diferensia den premi, no? Kore, hopi Pasobra pa kondishon kisas ta diferente. Korekto, ora bo ta mas kasi kai den otro. I edat ta hunga un ròl, no? No, eksaktamente, eksaktamente. Pero loke ta seguro tambe pa outo. Konta nos un tiki mas esaki. Nos a mira, nos a mira tambe ku boso tin diferente kobertura, diferente prijs tambe, ma prijsnan super, super bon tambe mi ta haña. Sí, nos tin diferente um, pakete di um, seguro di auto. De, claro, e ta depende kiko bo por afford como budget. Um, pero tambe nos cobertura nan ta hopi amplio. Nos tin eigenlijk e seguro mas halto ku ta un casco ideal, ku ta um, duna bo eigenlijk derecho despues di tres aña ku bo a kumpra un auto full nobo, Ku e mester deklará total loss, bo tin derecho di haya full auto nobo na e nieuw waarde. Dus esaki ta algo sumamente bon, ku bo ta sigur ku na momento ku bo saka un auto full nobo, bo ta bon sigurá i nos ta e úniko kompania di seguro na Aruba ku ta bai te na 80% no claim. Wow. Korekto. Wow. Dus kisas bo ta bisa tin ora um, na kuminsamentu por ta e ta un tiki karo, pero un, bo ta bon sigurá i di dos, Na met e añanan ku sigui, bo ta yega te 80% i e nan... E ta keda baha. E ta keda baha, so e ta keda baha. Wow. Dus bo beneficio ta mas despues. Ja, bo ta wak, eh. Ori, mas despues, bo saco bo ta bin sintiendo. Bo saco bo ta, e ta bai hasi, sí, e ta bai trece un espacio den bo cartera. Oh, bo. Zulaika, um, hopi hopi danki tambe pa bin. Sé como algo mas ku bo kier agrega acerca di um, over di seguronan? Sí, no, mi kier a um, agradece un bia mas pa e espacio i mi ke invita um, full pueblo di Aruba Tuma kontakto ku nos, e ta un bon oportunidat sea ku bo ta bisa, bo sa mi ke informashon so awor kinan i despues bo ta aplika esei semper ta posibel bo soporta nan ke djis information. Pero awor kinan ta un bon momento pa bo aprovecha di e aksi ku nos tin, e promoshon, pasobra bo ta haya shen florin di Kooiman ku bo por bai shop, bo por por ta tin kosnan ku bo ke hasi, touch ups. Dus un gift bon di shen florin awor den e temporadanan aki mi ta kere ta kai Hopi bon. Dus nos ta invitá tur hende pa tuma kontakto ku nos. Wanneer mi bisa bo por bishitá nos na ofisina, pero tambe via online, uh, nos website, um, live chat. Um, nos ta riba Facebook, Instagram, dus nos ta eigenlijk all over the place. Tur caminda. Tremendo. Like un dama, masha danki na abo un bia mas pa pasa nos duna nos informacion aki. Kiko, eh, si algo mi kier a puntra abo, mane, Pa loke ta clientenan cu kier a bishita Enia ta bo mester haci un afspraak of bo bo por gewoon cana kibra manera normal? Sí, bo por cana kibra manera normal, pero mas cu claro nos tambe ta tene e protocol di di higiene na ordo. Dus cu nos ta purba di minimize e personanan cu por drenta at the same time y tambe ya, claro bo mester usa bo hand sanitizer, mester skibi bo nomber pa nos tin gegevens di ken a bishita nos oficina. Um, y tambe nos mes como um, empleado tambe ta um, zorg pa nos por proteha nos mes, pa asina no trece peligro di un hende na, na pa bisa Correcto. den, den un situacion vicioso. Pero um, nos oficinanan ta habri normal, dus nan ta welcome anytime. Pero um, y si ta pa seguronan di bida, nos ta semper bisa toch pa preferiblemente haci un appointment. appointment, pasobra un seguro di bida ta diferente. Ok. Su trayecto tiki mas largo y nos mester mas tempo pa esey. Dus si por hasi esei lo ta great. Pero um, semper portanan ta habrí. Pa cualquier always otro welcome. informacion, Sí. ah, otro tipo di seguro, bo bo bai cana aquí Bo por, anytime. bo por cana aquí cerca nos. Sí. Tremendo. Zulaika, mi quiero agradecer un día más pa pasa cerca nos pa información ku um, pueblo de Aruba ta tin mester pasa over di tremendo promoción aki ku boso tin. Dus, sera bo seguro di casa bo bo tin te ku dia 31 di december pa sera bo seguro y bo lo recibi un voucher na valor di 100 florin pa bo usa esaki na Koima. Zulaika, masha masha danki y mi ta spera di wou bo pronto back cerca nos. Sigur, sigur, ma mi menciona algo, si bo ta permiti mi. Claro, sigur cu si. Tocante di voucher, tin un proceso pa esaki, pa asina ta centralisa. Na momento cu e persona aplica pa un seguro di cas cerca nos, e mester registra si riba nos website pa come in aanmerking pa e voucher. Dus e bay na e parti di promocion, cas di seguro di cas, e ta haya ora e gegevensnan cu tin cu yena, su nomber, fam, telefon. Anto nos ta tuma kontak ku e persona asina pa inform'é i konfirm'é ku nos a haña su email pa e pasa busk'é na ofisina. Alright. Dus bo mester hasi esei promé ku bo sera seguro òf e por ta despues tambe? No, esei ta ègt despues ku bo kla di sera seguro. Sí. Alright. E ta apart, sí. Alright. Zulaika, masha masha danki i bo mester mi ta spera di wak bo pronto bèk un otro promoshon ku mas informashon tambe pa nos over di seguro ene, alright? Danki na bosonan tambe, no? Claro, esei tabata Zulaika, representante di Aseguro N acerca nos. Ya bo sa, no lubida di sera bo aseguro di cas. Algo agu ta masha importante mes. Hopi hende ta wak mane algo simpel of algo.